Salnwi saltam swkang CPIM ni kwcham MP Shankar Prasad Dotto Hindu ni mwtai Hanuman ni against o dal bidal khuk hamya samani kokno kha phurjakya wngwi BJP Pradesh Yuba Morcha ni adongrok Rajakhor Agulini dal bidal laharo himwi kharmani phunuk laikha. A salni rally o manjakha State BJP Yuba Morcha ni achuphang MLA Susanto Deb, BJP Vice President Papia Dotto, Editor Tapos Mojumdar no khobwi tei kubun adongrok. O salo bokhorok gori khawi yago BJP tei Hanumanni flag yago yago twi Rajakhor Agulini dal bidal laharo himwi khlaijakha himbotok. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi saimankha, laithanai kisaswk sal swkang CPIM ni kwcham MP Shankar Prasad Dotto Hindu mwtai Hanumanni against o dal bidal khuk hamya samani kokno kha phurjakya wngwi kha rwmani phunuk laikha BJP Pradesh Yuba Morcha ni adongrok. A salni rally Melar Math Kalibari bwskango Hanuman Chalisa porimani bisingtwi Joy Shri Ram slogan rwchabwi rally khlaijakha. A salni rally ni bisingtwi State BJP Yuba Morcha ni adongrokni sanmung kaisano CPIM ni kwcham MP Shankar Prasad Dotto no a patimungno rwgwi dakti dakti arrest khlaijaknani bagwi. Abo hai hwnwi sakha State BJP Yuba Morcha ni achuphang MLA Susanto Deb. পরিলক্ষিত করেছি আপনাদের মাধ্যমেই, গত পরশুদিন এই রাজ্যের তথাকথিত কমিউনিস্ট নেতা শঙ্কর প্রসাদ দত্ত আমাদের আরাধ্য দেবতা রাম ভক্ত প্রভু হনুমানজিকে নিয়ে যেই কুরুচিকর মন্তব্য করেছে, সেটার তীব্র প্রতিবাদ, নিন্দা গোটা রাজ্যবাসী জানিয়েছে। তার পাশাপাশি আজকে আমরা প্রদেশ যুব মোর্চা আগরতলার রাজপথে এটার তীব্র প্রতিবাদ, ধিক্কার জানানোর জন্য আমরা রাজপথে নেমেছি। আমাদের একটাই স্লোগান, অবিলম্বে এই শঙ্কর প্রসাদ দত্তকে গ্রেপ্তার করতে হবে। আমরা বিগত দিনেও দেখেছি, ওনারা এই কমিউনিস্ট নেতৃত্বরা ধর্মীয় ভাবাবেগে আঘাত করার জন্য ওনারা বিভিন্নভাবে সচেষ্ট। ওনারা বলেছে ধর্ম নাকি আফিমের মতন নেশা। আমরা দেখেছি ওনারা পশ্চিমবঙ্গের রাজপথে ওপেন গো মাংস ভক্ষণ করেছে, আরো বিভিন্নভাবে আমাদের ধর্মীয় ভাবাবেগে আঘাত দেওয়ার চেষ্টা করছে। আমরা সেটার তীব্র প্রতিবাদ, নিন্দা জানাই। তার পাশাপাশি এই মিছিলের পরে আমরা মেলার মাঠ কালীবাড়ির সামনে আমরা অশুভ শক্তি পতনের লক্ষ্যে, শুভ শক্তির জয়ধ্বনির লক্ষ্যে আমরা প্রত্যেকটা যুব ভাই বোন মিলে আমরা হনুমান চালিসা পাঠ করব এবং এই হনুমান চালিসা পাঠের মাধ্যমে গোটা রাজ্যের এই আগরতলার আকাশে বাতাসে একটাই স্লোগান থাকবে, "জয় শ্রীরাম, জয় বজরংবলী।" আপনাদের তরফ থেকে কোনো ধরনের মামলা? আমরা সেটা দলীয় তরফ থেকে সিদ্ধান্ত করছি এবং আপনারা সেই বিষয়েও আমাদের পার্টি আপনাদেরকে অবগত করবে। A salni rally o haste BJP Yuba Morcha ni achuphang MLA Susanto Deb no karwi bo manjakha BJP Vice President Papia Dotto, Secretary Tapos Mojumdar, BJP Sodor City District President Osim Bhattacharjee no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang.